Lokraik di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha rezidénsia saudozu Francisco Guterres Lú-Olo iha Farol, Dili, hodi kontinua atualiza ba ita-boot sira kona-ba preparasaun to'o lokraik ne'e, ne'ebé governu servisu hamutuk ho família hodi halo preparasaun oinsá to'o oras ne'e, no kona-ba data fiksu serimónia fúnebre ne'ebé hafoin saudozu ninia kadáver to'o iha Timor-Leste, oinsá prosesu serimónia fúnebre atu hala'o iha Jardim dos Heróis. Atu esplika ba ita-boot sira kona-ba preparasaun hirak ne'e to'o iha lokraik ne'e, ha'u sei halo entrevista ho Sekretáriu Estadu Veteranus, Señór César dos Santos da Silva Merak. Loron di'ak ba ita-boot. Obrigadu. Loron di'ak mós ba ita-boot. Sekretáriu Estadu, bele atualiza hela kona-ba progresu preparasaun ne'ebé daudaun ne'e família servisu hamutuk ho governu iha rezidénsia Farol, Dili. Obrigadu. Kona-ba preparasaun família ninian, hamutuk mós i ho instituisoens relevantes balun, hamutuk atu halo preparasaun ba resepsaun saudozu nia mate-isin aban dadeer-saan iha aeroportu Comoro, Dili. Tanba ne'e maka hahú kedas horikalan, ami família sira, ami hamutuk ho família, ko'alia, hanoin katak aban tersa-feira, mate-isin to'o, kuarta, se bele karik lori to'o ba iha ninia moris-fatin iha Osu. Maibé desizaun ikus husi faluk oan-kiak la aseita atu lori ba Osu, i tenke tau de'it nia rezidénsia ne'ebé nia hela ba to'o serimónia fúnebre. Ne'e mak preparasaun sira ami halo, ne'e maka ohin ami halo, i ami kria tiha ona komisaun ki'ikoan ida. Mas não é bem komisaun organizadora. Tanba ami kria komisaun ki'ikoan para orienta de'it, halo nu'usá aban ba halo resepsaun ne'e iha aeroportu Comoro, Dili. Hodi lori to'o ne'e. Ne'ebé aban dadeer-saan, Forsas Armadas sei halo serimónia parada de onra, hodi simu mate-isin. Depois husi ne'ebá mak translada diretamente husi Comoro mai to'o rezidénsia saudozu ninian iha Farol, Dili. Entaun aban mai la tama husi CCF lai? Seidauk. Seidauk tama. Ida-ne'e sekuénsia ne'e ami sei haree hamutuk fali aban, para depois hodi haree sasán sira-ne'e. Preparasaun saida maka komisaun iha, liuliu governu, komisaun ne'e, hanesan ohin Exelénsia dehan, komisaun ne'e reprezenta husi governu no mós família. Saida maka konsege komisaun instala iha ne'e? Ita haree iha oin iha ona tenda iha. Sin. Sin, iha oin ita haree tenda, ne'ebé ke mai dada husi estatál. No mós kria mós kondisoens balun iha resintu ninia laran. Hanesan instalasaun ahi, eletrisidade, eletrisidade, husi PLN mai instala. No mós iha armasaun kadeira sira, para depois hodi prepara aban serimónia resepsaun ninian. Ba komisaun ne'e, ne'ebé ohin Exelénsia dehan, komisaun ne'e sé-sé mak iha laran, no sé mak lidera komisaun. Ne'e komisaun nia funsaun ne'e to'o bainhira? Bom, komisaun ne'e por enquanto hanesan ohin dehan provizoriamente iha komisaun ida, maibé seidauk iha ninia lideransa ba komisaun organizadora ne'e seidauk iha. Mungkin aban ami bele estabelese, deside no estabelese komisaun ida definitivu para depois hodi organiza prosesu ne'e to'o nia serimónia fúnebre. Ne'e por enquanto, iha ne'e família, hamutuk ho uma-kalan, no mós husi partidu ninian, ami hamutuk ne'e hodi haree de'it preparativus, preparativus para aban hodi halo resepsaun ba iha mate-isin iha aeroportu Comoro, Dili. Karik tanba saida mak to'o agora seidauk iha komisaun ida ne'ebé, ema dehan komisaun ofisiál ida para atu lidera prosesu ne'e tomak to'o serimónia fúnebre ne'e? Bom, ida-ne'e iha kestoens balu ke tékniku, mas polítiku mós uitoan. Ne'ebé ami sei haree hamutuk, mungkin orsida lokraik ou kalan ami bele iha ona komisaun ida definitivu para organiza prosesu tomak. To'o oras ne'e daudaun mós seidauk iha data fiksu ida ne'ebé família ho governu konkorda atu halo saudozu nia kadáver iha Jardim dos Heróis ne'e. Prontu, kona-ba data fiksu para depois hodi halo restus, restus mortais, kadáver iha Jardim dos Heróis Metidaru seidauk iha, tanba ami sei tuur hamutuk orsida, ami sei deside hamutuk. Tanba hein lai kadáver to'o mai. Kadáver to'o mai ami sei deside hamutuk, tanba presiza envolvimentu be instituisoens relevantes ne'e balun para depois ami deside hamutuk. Porque asuntu ne'e normalmente pedidu mai husi Konsellu dos Combatentes da Libertação Nacional, halo pedidu ho kedas data no oras, maibé data ho oras ne'e husi faluk no oan-kiak no família tomak mak sei deside. To'o agora Konsellu seidauk? Seidauk, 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 seidauk. Governu seidauk kontaktu Konsellu? Sin. Konsellu hatene tiha ona. Maibé data ho be loron ne'e mak seidauk hatene. Kona-ba depois de kadáver saudozu ne'e to'o iha ninia rezidénsia, oráriu kona-ba instituisaun sira ne'ebé atu mai fó omenajen, karik daudaun ne'e komisaun provizóriu ne'e prepara ona ajenda ka oráriu ba instituisaun sira ne'e atu mai fó omenajen? Sin, iha ne'e ami prepara ona sekuénsia ne'e oinsá maka mai halo vizitas hodi fó omenajen ba saudozu nia mate-isin. Ne'ebé aban ida-ne'e sei funsiona kuandu mate-isin to'o ona nia rezidénsia. Hanesan ohin Exelénsia dehan seidauk iha data fiksu ba serimónia fúnebre. Maibé iha ona sekuénsia ba omenajen nian. Ne'e, mais ou menos sekuénsia ne'e hahú aban to'o bainhira, ba instituisaun tomak ne'ebé daudaun ne'e eziste iha Dili ka envolve hotu sira ne'ebé iha munisípiu. Tanba kestaun ne'e, ami presiza iha tuur hamutuk, hodi husu malu, konsulta malu, tanba prezidente, nia prezidente, eis-prezidente da República Democrática de Timor-Leste. Ne'ebé serimónia ne'e, serimónia Estadu ne'e presiza instituisaun de Estadu bele, ne'ebé relevante atu bele fó hamutuk ho hanoin para depois hodi deside buat ida ne'ebé ke fiksu para hodi realiza nia serimónia. To'o agora seidauk iha desizaun ida klaru ne'e tanba karik iha Avó Nana daudaun sei hala'o hela viajen ba liur ne'e maka husi liután ba interinu hela maka señór Vise-Primeiru-Ministru Assanami. Karik seidauk bele foti desizaun balu ne'ebé presiza hetan konkordánsia husi Avó Nana. Prontu, ida-ne'e tanba kestaun ne'e, Exelénsia Primeiru-Ministru mak la iha, mas vise Assanami iha ne'e hela. Pois ami, ohin nia, ami ne'e, antes nia sai mai nia hatete hela katak nia rona informasaun husi ami, ami sei hato'o hela fali ba señór Vise-Primeiru-Ministru, señór Assanami. Aban tuku 6 to'o mai. Aban tuku 6 to'o mai. Sé-sé maka aban ba iha? Membrus do governu sira hotu maka aban sei ba iha aeroportu hodi halo resesaun ba nia mate-isin. Tuku 6 dadeer-saan. Obrigadu. Nada mais. Obrigadu. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho Sekretáriu Estadu Veteranus hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba preparasaun to'o oras ne'e, saida maka governu hamutuk ho família hodi prepara hodi simu kadáver saudozu Francisco Guterres nian ne'ebé sei to'o iha aban ho Aero Dili iha oras tuku 6 oras Timor-Leste. Tanba ne'e maluk sira nafatin akompaña informasaun atuál sira tuirmai iha kanál Facebook no YouTube Ajénsia Tatoli nian. Ha'u Agapito dos Santos no Joanico de Araújo ba Tatoli.